Курорт Мамысомы Цӕгат Ирыстоны политехникон техникум райдайдзӕн цӕттӕ кӕнын специалистты. Уый тыххӕй нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад техникумӕн рахай кӕндзӕн 35 бюджетон бынаты. 4 азы Дзӕуджыхъӕуы политехникон техникумы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуыргӕнӕндоны къӕсӕрӕй рахизынц хорз цӕттӕгонд специалисттӕ. Сӕрмагонд программӕ кусы дыккаг аз. Уымӕ гӕсгӕ дыккаг кӕнӕ ӕртыккаг курсӕй фӕстӕмӕ студенттӕ ацӕуынц практикӕ. Арӕх уый руаджы ссарынц куысты бынӕттӕ. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, 2010 азы курорт Мамысон снысан кодтой сӕрмагонд экономикон зонӕ. Куы байгом уа, уӕд уӕд суыдзӕн 3000 куысты бынаты. Нӕ республикӕйӕн ацы фарста у ахсджиаг. Хъалонты фиддонтӕ дзӕвгар фӕфылдӕр уыдзысты, уыимӕ республикӕмӕ цӕудзӕн фылдӕр туристтӕ. Апрелы Мамысоны курорты проект ӕнтыстджынӕй ацыд паддзахадон экспертизӕ. Фыццаг къӕпхӕны сараздзысты дыууӕ канатон фӕндаджы. Иуӕн йӕ дӕргъ уыдзӕн 3000 метрӕй фылдӕр, иннӕмӕн та 2000 метрмӕ ввахс. Сараздзысты дзоныгътыл бырынӕн трассӕ, парк ӕмӕ ӕндӕр объекттӕ. Цы парк дзы фӕзындзӕн, уый дӕр уыдзӕн 400 метрӕй фылдӕр. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн баулӕфынӕн курорты уыдзӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр.